Halo semuanya, saya Fahir Andi. Sekarang saya akan mereview okonomiyaki dari kedai Lingling. Langsung saja, karena masih hangat. Saya tadi pesan ini lewat Gojek. Pak siapa tadi? Nah, pokoknya lihat ya. Jadi harganya tuh 25.000 okonomiyaki octopus aku belinya. Terus ongkosnya ke sini 10.000. Nunggunya ya lumayan 1 jaman. Karena ini kayaknya penuh, biasanya di kedai ini penuh. Biasanya penuh di kedai ini. Sudah agak lama. Kita lihat unboxing dulu. Saya sudah siap sendok di sini ya. Sudah siap sendok. Kita coba lihat. Bungkusnya masih sangat biasa, plastik but no problem. Yang penting makanannya ya kan. Kita coba lihat. Kedai Lingling. Tapi ini takoyaki. Kita lihat apa dalamnya. Nasi kawan. Bisa lihat nasi. Nah, nasi kelihatan. Terus lagi. Keterangan. Coba satu lagi. Ternyata udah ada sedikit. Bukan saya bawa sendok. Nah, terus ini. Tada, okonomiyaki. Kita coba lihat dalamnya. Susah pun. Tumpah. Cara okonomiyakinya bisa dilihat. Ini enak banget walaupun udah tumpah-tumpah campur. Yang rasanya, yang penting rasanya. Maafkan di sini berantakan sekali habis ngerjain tugas. Oke, langsung saja kita review. Jangan banyak ngomong ya, jadi orang. Aku banyak ngomong. Siapa kamu? Oke. Ini nasinya kita masukkan ke sini biar tambah kunci. Gimana? Wah, bagus. Jadi baliknya enggak. Itu sebenarnya kekuatan terdalam, kekuatan dalam saja. Langsung saja. Makan. Bismillahirrahmanirrahim. Itadakimasu. Oh iya, untuk yang tidak tahu, takoyaki itu adalah kue telur. Ya, kue telur. Seperti itu lah. Kalau di sini seperti fuyung hai atau bala-bala. Tapi enak. Tapi kita coba masak makan nasi bersama takoyaki. Minyak. Bisa juga lapar sih, tapi enak. Bila enak. Benernya ya udah sering beli takoyaki di Lingling. Tapi karena sekarang agak beda, agak unik. Sekarang itu karena saya dari Gojek. Jarang sekali saya pakai Gojek, biasanya berangkat sendiri jalan. Aku makanya terus di atas nasinya ada kayak gini, apa nori bukan, tapi pokoknya ada hijau-hijau juga di atasnya. Kedai Lingling tuh apa ya, pokoknya
kata kakakku ya, suami istrian sama kedai tongtong yang di apa, yang di sama kedai tongtong katanya. Saya kurang tahu, kurang suka gosip. Lihat si oktopusnya ada dalam, tapi ini kayaknya kan oktopus deh ada tentakelnya. Saya kira cumi-cumi. Enak banget, kenyal manja. Oh, di atas kalau minyaknya ada apa namanya ini yang kayak kepiting gitu, pokoknya kayak plastik gitu. Si oktopusnya tuh banyak banget, walaupun kecil-kecil. Warna ungu banyak banget. Ini oktopus doang nih. Manis. Pak Manis meninggal, kasihan. Semoga amal ibadahnya diterima, amin. Oh iya, by the way ini video review atau vlog saya yang pertama. Karena tadi saya baru lihat apa, Medoza yang enak gaya ya Egi enak gaya sama vlognya yang lagi di Jepang. Saya tertarik, dan dia juga enak makanannya di Jepang. Larpun yang udah lembut. Enak. Ya, untuk aku kan yang kaki ini kurang kenyang, tapi ya itu bagus lah, terlalu kenyang. Karena terlalu kenyang itu tidak baik, cuma ngantuk. Ikan bagus. Oh iya, lupa. Terus tadi kan harganya tuh 25, ongkos ke sini 10.000. Terus tadi aku minta tambahan gitu, masih bapaknya, Pak, kalau misalnya sampai tanya dulu, katanya kalau misalnya sampai tanya dulu itu si paket takoyakinya udah sama nasi atau belum. Kalau misalnya belum, minta tambah nasi. Nah, udah, tapi sebenarnya nggak bilang. Terus tadi udah aja ya apa, harganya 35 kan, itu harganya 35. Terus aku bayar uang keluar 35 ke depan. Katanya jadi 43. Ya udah balik lagi. Pulang aja. Bayar. Alhamdulillah. Itunya apa nama bonnya? Bon. Singkat bon. Ini tidak berguna, bagus, gak usah nyuci. Minum. Tambah sponsor food. Oke deh guys. Oke deh semuanya. Cukup sekian untuk review okonomiyaki kedai linknya dari saya. Kalau telah menonton, silahkan komen di bawah untuk makanan apa lagi di daerah Pasteur dan sekitarnya yang enak. Begitulah. Dan ini okonomiyaki worth it dan enak sekali. Boleh dicoba, recommended guys. Go. Oke, bye-bye semuanya. Salam.
Bye bye semuanya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.